Ah, karuik kaniang londe malapeh, baburu, baburu, baburu giok lah. Ah, tu ah. Ah, buru ka buru giok lah lai. Lah, ada ni, lah. Jalan, jalan. Yo, dunsanak, kini kami ka pai baburu daerah Kubang Gajah, Kabupaten Sijunjuang. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton Adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton Adegan Mak Bangkeh barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ah, balang murai sakik. Dibaon cincalok rimbo kalua. Yo, dunsanak, kini kami lah tibo di lokasi Gambok, Kabupaten Sijunjuang. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton Adegan Mak Bangkeh. Ya, selamat menyaksikan, sanak, ya. Oh, Siberian yang hitam putih kurang sehat, ndak dibawa doh. Jarang sanak. Ketek tahu. Ngarti. Gadang tu pulang. Ah, mari, mari, mari. No. No. Nan taduah ko lah no, ha. Alah. Lai. Hah? Duo kali tu. Ka Gajah. Eh, banyak. Pas ka Gajah tu mana banyak anjiang ah, manompek sawah. Tu. Nyo barang sawah ko. Nyo barang sawah. Hah? Mati di bawah. Hah? Mati di bawah. Tu dah dibuka dah. Jarang banyak kena. Bagai mah. Bagai mah. Lanjut, lanjut. Ah, tu ah. Taruih, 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 taruih. Naiak ka ateh, taruih. Ha, naiak ka ateh. Naiak ka ateh. Taruih ka ujuang. Urang liek sorak, Lam. Eh, baliak yo. Betul jawab saya, Mak. Aman tu. Itu Roger. Ah, Roger ya. Iko pulang ko. Aku nak bangke. Op, ka, baik kecek urang. Ah, yo. Ditampi bareh, ditampi, ditampi badadak juo, yo. Ah, lain kali kito ganti, kito sambuang carito bisuaknyo, yo. Ha, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.